kuva mbayeho nari ntarashika mu iviri nibwo nashitse ubwa mbere buvira naho ndahabona ngo mare ndavuga ngo reka ngende mu Rwanda ndaza nca muri Nyungwe nararuse isashi 5 ziruzo ndavuga ngo ndayipfira ariko ndahuruka ndazamuka ngo shike neza ari Kigali mbona ibintu birahindutse ndavuga ngo nshitse muri capital namavuga ngo nshitse muri capital n'ibyo ndaza none nari nkibona makusi n'imodoka n'izigenda n'imiriro yaka n'ibintu byiza byose nicara ku mafoto gutya ndavuga ngo ndashitse muri capital Kigali namanibuka ngo no mwijuru amagari ni mabi ariko azodushitsa muri capital y'umwijuru amen nuko nimi aya magari yose muzabona ngo ni cancer n'imbundi nta gari rizoba ryiza ariko rizoshitsa muri capital y'umwijuru amen ibyo nzo namaze kumenya muri capital y'umwijuru kuko nanje nabimenye neza nshitse Kigali ndavuga ngo ndashitse niko urusana n'ubwo uvuga ngo uragiye muri cancer ariko uzoshitse muri capital y'umwijuru uzama wibandwa kuri ya Paulo yavuze ngo nabonye ibyo tarabona mu buzima bwawe yego ni capital itarabaho kwisi uzovuga ngo yindwara ndayishimiye ko ishikije muri capital Imana ishimwe nivyo Imana abantu basobanukiwe n'ukuri abantu neza bazorira muri capital nubwo abantu bagomba kuvuga ngo rupfu namagara akazodushita muri capital y'umwijuru Imana yaraziteguye yarayateguje kera nta muryango umwe utari mu gashasha ihangane ry'abana bacu indirimbo nari natoranyije umwana ayiririmbye ariko turasubira tuyiririmba igeze ivuga ngo yeme mwa bushyo bw'Imana mwihangane igihe gito karibu muze turirimba indirimbo isa iyo kwizera kwacu no gusezerana nawe ninde woturushijwe igisa agatera Yebito muri wa sabona y'ibyishimo hasigaye igihe gito intambara ikazashira hasigaye igihe gito intambara ikazashira nunanirwa mu rugendo no mu mahanga y'isi buri munsi aguma kumeshayo buri munsi aguma kumeshayo unanirwa mu rugendo ntizimaze kurama no mu mahanga y'isi Imana izatuzura hazaba umunezero wo kunezeza umugeze hazaba umunezero wo kunezeza umugeze nitwizera tuzabana n'igihugu cyo mu ijuru kandi iyo inkuru nziza ntabizatugerageza turi hafi yo guhurira turi hafi yo guhurira tutumirwa tutumirwa n'urupfu tuzimuka n'isezerano kandi iyo twifuza byose tuzabibona
hazaba amahoro menshi n'umunezero uhoraho, hazaba amahoro menshi n'umunezero uhoraho, hazaba amahoro menshi n'umunezero uhoraho, hazaba haleluya. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Haleluya. Tuvuge ngo nitwizera tuzabona ca gihugu cyo mwijuru. Ibyo twiringiye zose tuzabisanga mu ijuru. Amen. Tuminire Bwana niko. Nitwizera tuzabona igihugu cyo mwijuru. Turi hafi yo guhurira turi hafi yo guhurira nitwizera tuzabona igihugu cyo mwijuru. Kandi iyo inkuru nziza abizatugeraho, turi hafi yo guhurira, turi hafi yo guhurira. Turagushimiye Mana ya Aburahamu na Isaka, turashima gukomera kwawe. Imbaraga n'ibambe n'ubuntu bwawe Mwana, uri Imana itazayivuguruzwa, uri Imana izikora ubushake bwayo yonyine, urihagije. Haleluya, haleluya. Uyu mwanya Mwami umugaragu wawe agiye kuvuga ibihumuriza imitima n'ibidukumbuza igihugu cy'ubwami. Mwambika imbaraga kandi natwe ababyumva biduhereze ikomezi n'imbaraga. Ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Yesu ashimwe. Reka dusome ijambo. Ariko Imana ntizabura kubagenderera, ikabakura muri iki gihugu ikabajyana mu gihugu yarahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo kuzakibaha. Haleluya. Ni muri icyo gitabo dusubiye ku gice c'49 ndahera ku murongo wa 2:9. Na ijambo ry'Imana rivuze gutyo ni 49 nuko rusubira hirya ikaratasi niyo. Haravuga ngo arabihanangiza arababwira ati, ngiye gusanga ubwoko bwanje muzampambe hamwe na data na sogokuru mu buvumo buri mu isambu ya Efuroni umuheti, mu buvumo buri mu isambu y'Imakepera iri imbere y'Imamure mu gihugu cy'i Kanani. Niyo Aburahamu yahambye yaguranye n'iyo sambu kuba gakondo yo guhambamo abuguze na Efuroni umuheti. Nibwo yahambyemo Aburahamu na Sara umugore we, nibwo bahambyemo Isaka na Rebeka umugore we, kandi nibwo nahambyemo Leya. Amen. Ndacyakomeje niza kubihina bikaba bitasimbizi kandi n'indambura. Turi mu munsi mukuru nk'uyu. Kamaze sime akajambo nkunda
ubutumwa bwiza bw'ubwanditswe cumi na gatandatu mirongo irindwi ndasoma ngaha ariko ndabuhina mu 16:22 aravuga ngo niko namwe mubabara none ariko nzongera mbonane namwe kandi imitima yanyu izanezerwa umunezero wanyu nta muntu uzawubaka. Apewe sifa Bwana. Ahandi ndavuga gusa Bwana asifiwe. Jina lake libarikiwe. Haleluya, haleluya. Shimira Imana kuko mvuze kuri uyu munsi wa mwene data Revera Manase. Sinzi Imana kuziteguza kiri iwacu kandi ukuntu kuri naramukumbuye ndaruhambishira kuri telefone ku rubuga rw'iwacu ndavuga ngo umuntu uzomumbonera azamuramutse. Ndavuga ngo nimukumvamo ndaza kumusura. Ikimana nishima nashakisha ubundi umunyekongo murabiza nashakishije uko ndaha biranga namenye ko Imana yashatse kunzobanura. Sifa kwa Bwana. Kandi nabari vy'Imana yanicarisha nikomeye amashi nimumfashe byenda iyo ndaza kubona umurambo we nogize ikibazo. Yesu ashimwe. Mubo mure turaganira ndimubwire ngo none ufite ikiniga. Haleluya. Shimwe Bishop. None yanigisha ikindi kintu kiri muri pastoral. Yatubwiye twembi n'uwacu turaresha ndacu mu murushaho. Aratubwira ngo nitwe tubwiriza abantu. Tukamubwira tuti nitwa abantu bw'abahoza. None abantu baje kudufariji natwe twiyesha abahere ngo nitwe tuvuga. Avuga kandi aratubwira ngo mwebwe ndi muri bariya. Mwebwe muri abandi. Mubonye mwebwe mweguye igihumura mukagushwa nibi ntawuzi yangana. Wakoze kabisa. Nono uwo tuvukana wese nije uzoza wigisha. Yesu ashimwe. Amen. Shimye kubana namwe. Sifa kwa Bwana. Shimye kubana n'umuryango wa Pasiteri ariwo nanje mvukamo. Amen. Kugira ngo mbahoze babwire icyo twizeye Pasiteri yari afite tugifatikanyije ariko nje kubabwira ngo kizokomeza. Je narabona ribarikiwe ko murandegera neza muhumure muryango Imana ndibataye. Mpagaze hano kandi kuvugana n'itorero ry'Imana yigishaga ahereye kuri iri yararimo none ugageza no kuyo yabanjije mu kizo Kadafe Kadese n'andi hose yakoze imirimo. Inshuti ziwe zamutakaje zivuga amabwa. Nifuje kubana namwe mugira mbafarije mbabwire ko ibi bidahekera dufite igihugu mu juru. Haleluya. Apewe sifa Bwana. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amagambo twasomye namakuru meza nashatse kubahumuriza. Musaza data gihari yari yaravuze ngo tubabarire. Brashika baramubwira ati nimureke gukuka umutima. Ibyo ni ibiki? Biga simwe mwabikoze. Ngo babikoze bafite umugambi wo kubarimbura. Ngo bafite umugambi wo kunica. Mwabikoze mufite umugambi mubi. Ariko Imana yo
yabikoze kubizanisha ibyiza. Tutukuze Bwana wetu, apewe sifa Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Nta tukio rizaiza, reka mvuge nicyo, nta kintu kiza kije kutwica, nta kintu kiza kije kutumara. Oya, ikize cyose kiba kiri mu mugambi mwiza w'Imana. Bwana apewe sifa. Hirya rero nawe amaze kurwara, arasezera araraga. Muze mumenyirage ni uko naze numva muvuga pasiteri ngo aratwigishije yagize gute, ariko nimukomeze kandi ibyo yababwiye, sibyo? Para kubivugisha kanwa njyewe ngo twarasenganye, ngo ahoraga nganirira, twarakundana, twagize gutya gute. Ikizaba cyiza, komeza ibyo yakubwiye. Haleluya. Yosefu avuga amakuru meza, reka nababwire nawe. Abwira bene se ngo ngiye gupfa, sanga abandi bumva, ngo ariko Imana ntizabura kubagenderera. Bwana wetu apewe sifa. Jina lake litukuzwe. Bwana apewe sifa. Manasi yajamuwe n'Imana, ariko si umwisho w'Imana kubana n'umuryango wayo wiwe, si umwisho w'Imana kubana n'itorero, si umwisho w'abakristo bamukunda kubonana. Yaravuze ngo Imana ntizabura kubagendera no kubakura muri iki gihugu, ngo ibajane mu gihugu yasezeranye Abrahamu. Bwana apewe sifa. Kandi mbota turirimba nk'uko utagipfa nanjye sinfuye, nje na Yesu numu none se. Haleluya, haleluya. Umwungeri wacu mwene data twakundanaga yagiye, ariko Imana nyir'ijuru, Bwana apewe sifa, Imana nyir'ijuru, Imana y'ibambe, Imana ituzi katugenderera, tizareka kutugenderera. Sifa kwa Bwana. Iminsi si mikeya, si myinshi bambe, izadukura muri iki gihugu iki kibabaza, iki gitera ishavu, iki gituma turara ducuramye, iki izakidukuramo. Iminsi itari miremire tuzamuke turi mu bwami bw'Imana. Mweze Yesu icyubahiro, mumukomera amashyi mwese ko mungana. Tunamuhaye impundu. Haleluya. Sifa kwake Bwana Yesu. Reka mbabwire. Amen. Ariko mwamvishe icyo nababwiye, n'amakuru meza na se kuba ngo Yesu ashimwe. Bisubiyemo Yesu ashimwe. Bisubiyemo Yesu ashimwe. Imana, haleluya. Imana yaruriya rugo niko navuze ngo nagiye kubahumuriza. Imana y'iri torero, Imana yaba abakristo tizareka kubagenderera. Sifa kwa Bwana. Tizareka kubagenderera. Iminsi si miremire muzimukana ibyishimo. Niko twarimbye ngo turi hafi yo kuzobonana mu ijuru. Tuje mu ijuru by'amajuru, aho tutazosura kuba barakunda. Bwana apewe sifa. Hari handi nasomye ndashaka kubabwira ibintu bibiri. Ndababwira iteraniro ry'ibyishimo, ariko ndabivuga nyuma byo tuzobonana na pasiteri, ariko ndabanza mbabwira imva z'abakristo. Ko turumvikana neza? Aba bandi inyuma ko muranyumva? Haleluya. Ejo twaricaye, perezida wacu w'umuryango araduhamagara, ngaho ga mu makarikire isanduka ryiza. Kandi ngo nije wazo bivuga cyane ngo mugira ibintu byiza, imva nziza, twaje tuzishyiramo amakaro n'ibindi. Ariko biri Bishop umwana we yarambwiye ngo yaranamubwiye ngo ibyo byose ntimukabijemo, ngo iyo mbaye ngenda ibyo ntibabizi. Ibrahim Yakobo nawe aza gupfa ngo atumire abana biwe, arababwira ngo ngiye gupfa nk'uko abandi bapfuye, nta muntu utazapfa. Haleluya, haleluya, haleluya. Urumva wa ngiye gupfa kuko abandi bapfuye.
ejo uzapfa kuko abandi bapfuye. Uyu wayivuga hano n'iminsi mikeya nzapfa. Hari abantu benshi bataza bateguza urupfu rwabo, nzapfa kuko abandi bapfuye. Ariko ninapfa muzonjana imakepera. Iyo ni isambu ngo Ibrahamu yari yaravuze kerageze muri cyo gihugu, ngo arabona ngo ngiye kukibyarira mu ngitungiremo, ariko nzopfusha. Ese abapfu banje nzobahamba ngo agura iyo sambu yo kuzahambamo abantu biwe, noneho atangira kubahamba. Yakobo arabwira ngo nimara guhwera, amaze guhwera ngiye kuja ikuzimu, ariko nimukampambe nabi, muzompambe munjane mu isambu. Mu isambu. Ndacavuga isambu icyo kitamutaye mwitabira. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Muzonjane mu isambu ya yindi Ibrahamu yaguze. Ngo dore niyo Ibrahamu yahambwemo na Sara umugore we, ngo niyo Isake na Rebeka umugore we, ngo ejo bundi niyo naraye mbambyemo Leya, ngo none nanje muzogende mumpambemo. Reka mbabwire amakuru anejeje. Sifa kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hari icyo turusha abandi abakristo. Haleluya. Nanezerewe mwene data yagezeyo. Haleluya. Nono twebwe isambu yaraguzwe kera n'amaraso ya Yesu. Sifa kwa Bwana. Mumnyoshe mikono. Haleluya. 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 Isambu yaraguzwe. Yesu yatuguriye aho duhambwa ni mugakiza. Ni mugakomera amashyi. Nanezerewe rwose. Amen. Amen. Haleluya. Isambu yaraguzwe n'umwana w'Imana. Yatugaruye twari kuzima tujanye imusozi. Yabwiye Yohana ariya, aramubwira ngo witinya, ngo ndi uwa mbere ni n'uwa nyuma, ngo dore nani narapfuye ariko dore ndi muzima, ngo kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Apewe sifa Bwana. Haleluya. Tituza tugenda handi, ntitugenda mwirimbi. Birya nabivuze ndi tubireka niko kugira ngo tubahishe. Birya ni ibyacu ntibikiri ibyamanasi. Ejo bundi wa munsi yagendaga yinjiye imakipera. Sifa kwa Bwana. Yinjiye imakipera. Mugakiza k'Imana atazasubira kwa kukundi. Ako ngako niyo twaduhamba abakizito, niyo twahambye Kajabika, niyo twasize Mutanga, niyo twasize Barupembe, niyo twasize Basemuto, Babyondo n'abandi bagiye ejo bundi bari imakipera. Haleluya. Uko wapi? Yesu yaguze isambu. Ikibi tutashaka nako nawe bazoguhamba. Isambu ndi tuyisangiye n'abapagani. Amasanduku azasa n'imva nabo bazabibaka nibo bagira n'amafaranga menshi. Ariko indani hari isambu y'imakepera. Iyo abacungura abakiranukiye Imana bazabahambwamo. Iyo niyo twahambyemo aba bakristo bagiye ejo bundi. Ejo bundi baza batubwira ngo none abapasiteri babashizeho. Ntidushize. Abapasiteri bacu bari intungane. Nico gituma Imana ibimura rugasiba. Haleluya. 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 Nico gituma ibimura rugasiba. Haleluya. Reka bahambe imakepera. Niyo hazava umuzuko uzohambwaye. Bari mu kurinda bamwe kubakurakuza barwaye bageze habi, ngo ugiye gupfa bazobure n'ikiriyo, bazabure ntibakorera agakiza, bagakorera ngo bazogira ikiriyo. Bwana apewe sifa. Iki duhora dukora nitwe duhora dukwihorahoza, naho uwacu kora ririmbo rudaca.
siba kwa Bwana. Amakuru yo mu ijuru ni ayatamba tahamenya nivyo turimo pe yagiye Makepera. Uzoja yewewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Umuntu azaraka agihari uko kuraga mvuga nukwireka. Pastor yatwigisha mu gitondo cyane uyu wacu yavuze iby'ubukristo n'ibyo abantu babamwo n'abukristo kuntu ubwiye ugira ingeri nyinshi. None umuntu azavuga we wenyine ukavuga ngo uzohambwa naha wavuze dukurakuza dushangara cecekere mana cecekere icecekere uzoja mu ijuru icecekere nawe uri mukristo ngabandi cecekere uzoja ku meza icecekere tuzuma duhorahoze vuga ugihari atura mu izina ry'Imana uvuge ngo igihugu cyanje ni mu ijuru umwanya narakijamo ni mujani Makepera. Apewe sifa Bwana. Ni mujani Makepera ni mushire mu gakiza ni mushire mu nda y'Imana nkamwe mu nda y'Imana hano hazova umuzuko. Turi kumwe neza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuyeze impundu nukuri. Haleluya. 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 Yesu mwiza we. Eko yo mwami we. Nihe nzahambwa mwami. Nihe bazanjana njewe. Ariko je ndisire. Sire ndiwazi. Sibikeka. Kristo yarangunze. Nzahambwa Makepera. Niyasambu Kristo yaguze amaraso ye nimwe nzahambwa uzohambwa. Reka nuye kuvuga umwanya ngende mu bindi. Yesu yarazi gufarisha abantu yemewe. Umunsi umwe intumwa ziwe zirashangara azibwira ko agiye kugenda agiye gupfa bararira barihanagura. Arabareba arabwira ngo murababaye none ko ndabona mwapfuye. Avuga akajambo ndagakunda kukiriyo ndagakunda iyo umuvandimwe yadusize ndagakunda iyo uwo nkunda yagiye iyo mbaye mutekereza za nkunda ku kajambo aravuga ngo nimuhumure nzongera mbonane nawe. Jambo ryanje mbabwira torero bawe twigishanye na muryango wacu nanje murimo ni mwene data kandi twarakuranye kuva kera. Amen. Sifa kwa Bwana. Ijambo riravuze ngo mwibabara uyu mubabaro mufite nimuhumure nzongera mbonane nawe. Muryango wacu nimuhumure tuzongera tubonane na pasiteri wacu. Torero ryana hano yigishaga nimuhumure nimurengeze amaboko mbabwire nimurengeze amaboko mbabwire nimurengeze inshuti ziwe amaboko mbabwire muzongera mubonane nawe. Sifa kwake Bwana Yesu. Muzongera mbivuze mu izina ry'Imana kandi tumwe n'Imana. Ndaribabwiye ngo muzongera imbona nkibone mwicaranye nawe mu bwiza. Amen. Wakandi uwo munsi muzonezerwa umunezero wanyu ndawuzobubaka. Ngaho nawe iyo ekwasiyo uyitafisiri gute reka nje nikubwire. Amen. Amen. Muzonezerwa umunezero wanyu ndawuzosubira kuwaka. Uwo munsi ndari ngo ni wa munsi tuzohura bazaba ngo amaze abavyeyi n'abana babo ngo abavandimwe batandukanye ngo nabishwe n'urukumbuzi. Nabonye umuvyeyi umwe wavuze hariya mu gitondo urukumbuzi rwamwishe pi. Babishwe n'umukumbuzi bazobonanira iyo mwijuru. Kandi ngo naco muzombaza ibintu byose bizoba ari wasi. Abana bajya bahoze bavuga hariya n'umubabaro taco muzobaza Imana Isa zoba yaje mu mufashe mu kuboko. Sifa kwa Bwana. Taco muzobaza umubabaro uzoba washize. Reka mvuge iby'umwisho. Yesu ashimwe. Yesu ahimbaza. Yesu ahabwe icyubahiro. Niho navuze ngo sinasomye ariko ndakuru. Muzayishuriwe Yohana igice cya 7 dutangiye ku murongo w'ike. Zango n'igiswahili cyo kiza kavuga.
ngo na baada ya hayo, jina la Bwana libarikiwe. Kwa mnanumva neza? Na baada ya hayo, haleluya, baada ya hayo, ngo nyuma hivi, na baada ya hivi, baada ya haya, baada ya marira, baada ya kufusha na kufurwa, nikaona mkutano mkuu. Haleluya, nikaona mkutano mkuu, nikaona mkutano mkuu mwiteraniro ry'abantu benshi umuntu atashobora kubara, ngo bamoko n'indimi n'imiryango, ngo bateraniye ku musozi bafite imikindo, ngo baye baririmba agakiza k'Imana, agakiza k'Imana, agakiza k'Imana. Sifa kwake Bwana. Abona n'abamarayika benshi bagose yandere, ngo nabo bararirimba mw'icyubahiro n'ishimwe, ngo n'umunezero, ngo nibihabiri yagicaye ku ndebe. Wumvishije? Mw'icyubahiro n'ishimwe n'ibindi byose, ngo nibihabiri yagicaye ku ndebe. Umwangaza kumubaza ngo ese bari abantu wabamenye? Aramubwira ngo mwami, ngo sinabamenye. Baza kumubwira ngo reka mbakubwire, ngo bariyo nabakuwe muri yasi y'umubabaro urenze. Iyi si y'umubabaro tuzoyivamo. Ko murumva neza? Ko muranumva abavyeyi? Jina la Bwana libarikiwe. Ko muranumva neza namwe abiriye? Muyishinge kurabahenda, iherezo ryayo ndanya ryashitse. No Yesu ashimwe. Aravuga ngo bavuye muri wa mubabaro urenze, tuzoshobokamo. Kandi reka nkubwire ibanga, tuzibwa, Imana izatunyegeza twigendere. Bashingitse bahaye bashaka kurya isi, ibaburi ko bazayifata, Imana izadusarura. Haleluya. Bavuye muri wa mubabaro urenze, bakuwe muri wa mubabaro urenze, bavanywe muri wa mubabaro urenze. Iminsi ndikiri miremire abana b'Imana, tuzovanwa mu mubabaro urenze. Ngo yuko bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, umeserahe. Umeserahe. Bitubicokoye. Naje numvishiyerekwa. Umeserahe. Ibintu byose twagira tumuruzi, aya mazina turayakunda kandi ni biblike. Baskofu, babishopa, bapotre na mazina. Ubu yarazamutse abamenshi, ariko izaki gutangaza uko azamuka niko nibibi biguma kuza. Pourquoi? Kuko tuzamuka ivyo, hazamuka ivyo ngivyo bindi bikaza. Ariko icyo bahanuye gusabyaza ni byiza kwitwa amazina y'Imana, ariko nimugende mubwire nabo mwigisha bamese ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama. Amen. Ngiye kurondogora ariko reka ngo mbabwire, niba ko abantu bose mwagiye kuko ese biriya ni biki yake ku YouTube. Abantu bari mu kubahenda ngo Yesu ngo ibyaha yarabibambiwe ndabyaha bigere. Uko niko mwemeye? Reka tatuvuga mutazamuva. Reka none mbabaza. Wa munsi w'imbere ukazava ngo azosobanurira mamuyeni. Bari hamwe asobanura. Azosobanura batarabanaga mu kanisa. Gituma bari abazotabwa hanze. Ubundu ndi bo bari wani. Yesu ashimwe. Ndashaka mungurikira. Mungurikira. Bwana apewe sifa. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Gusheba kuzaza. Kuyungurura. Kugira ngo indore zizomwakire kuzoba. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
nimuhumure ntimuri murabo nimushira amaboko hejuru wimbaza Imana. Haleluya. Mucize intege muri bariya dukeka. Nimuve iyo ngiyo naba mubayo ariko muri intore z'Imana muzojima kepera nibuca Yesu abahamagare muri yo muzamuke muje katika mkutano mkuu. Umuntu atabasha kubara wamoko n'indi n'imiryango. Hari indirimbo zivuga ngo watatoka katika milima, watatoka katika mabonde. Haleluya. Uzoza muraho. Bwana apewe sifa. Amaze kubabwira kuko bamesha ibishura mu mamara ko so umwana w'indama w'Imana avuga irindi jambo nkunda ngo kuriya ngo bari imbere y'Imana kuriya ntacokere ngo bakibone kuriya nta mvura ikibagwiriye kuriya wabona nta kintu kikibatunganya tuzoja hanejeje mwabana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Ni Mungu duteranye gano navuga ngo ukubaruza. Ukungu kubishayana. Tanza likibariye. Ntacokera ikikishe. Amaze akavuga ngo Imana mwihanagura amarira. Jina lake libarikiwe. Tulikomera amashyi ihanagura amarira. Imana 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 ihanagura amarira. Haleluya. Oh haleluya. Abana bacu ni bahumure. Imana izahanagura amarira. Kuriya bari imbere y'Imana. Tuzoja mu budashikwa. Tuzoza abantu batwifuza kutugaza batakitubona. Tuzoza abo barozi babaciye intege batakigera. Tuzogera iyo badafusha abana. Tuzogera iyo badafusha abavyeyi. Tuzogera iyo badafusha abahungu. Imfura zacu tuzozekikira zidapfa. Abana bacu tuzobashorera bataki. Bazakinira ku bintu byose bazara amahoro. Ayo mahoro ya Yesu niyo tubifurije mwese. Uzoba muri uwo mukutano w'abantu b'Imana. Hazajayo abo Yesu azazura bavuye muri yamva z'agakiza. Nibo bazaja kuri uwo musozi bahimbaza Imana ubudaca. Reka dushime Imana tuyisenge mu magambo magufi mbwira Imana ngo hoze imitima uyishyire mu bitereko ariko uzobanguke kubasura. Bwana apewe sifa. Muhumurize nsenge. Ndagushima Mana ubane n'abantu bose bakomeretse kubw'umubabaro mwinshi twese tubarimo nanje mbarimo nunda barimo. Mwami imitima yacu yiye kugubwa neza uyeze gukomera no kuba abakristo. Ndagushimiye rwose Mwami kuko uzotuvana muri iki gihugu katujana mu cyo wadusezeranyije. Ngwino ubane n'aba bantu ingoma yawe yogere hose ubwami bwawe bugome butekerezwe. Basabiye bose ko bangana ku bw'izina rya Yesu. Amen. Mani bamugisha.